Ok, hmo no yog hmo vas thib 24 lub 2 hlis. Hnub no yog hnub peb tuaj saib hlob Txawj Yias lub cev ntaj ntsug uas rov qab mus tis luaj tis av. Yog ntawd hnub no peb saib ib hnub tid lawm ces los txog qhov no, kuj muaj cov kwv tij hauv zos Spokane no, cov txheeb ze hauv Spokane no tuaj nrog peb zov hmo, tuaj nrog peb tham zov hmo ua ke. Yog li ntawd qhov no yog tag nrho cov kwv tij cov txheeb ze na tuaj nrog peb noj hmo na. Cov no mas yog peb ua no mas cov no ziag nqaj kaib lawm. Cov no mas muaj ziag nqaij npuas tseem qab tshaj Koj mus pom tej txhob mas muaj txog li ntawm hnub lawm. Peb tsis paub no ces zaub dais mas nws nthuav tuaj mas ntev mas koj mus pom cov ntsuag mas Dam txij twg ces yuav txij ntawd li no. Ces nrov phooj nrov phooj li koj los txog koj mus coj plaub no dag ces koj coj los txog ces yog koj nquag ces koj muab phua ib lub ua plaub txaug, koj tsis nquag ces koj kom muag zog na.